Oke guys, tadi kan aku dapat winter. Ini part 2 nya ya. Dapat winter dah. Terus ini aku dapat jajannya Crispits. Isi 10.000, isi 5 menit kali worth it nih guys. Bagiku worth it sih. Kalau di Alfa kan harus 50 dapat 1 doang. Ini 10.000. Wah, ini kardusnya unik banget. Kita masuk lagi. Makannya nanti tenang aja, aku makan kok nggak kebuang. Enak soalnya. Tutup lagi, masukin. Jadi game baru ini winternya lucu banget. Mau unboxing yang kedua tapi mungkin lanjut part 3 ya. Ini kita masukin plastik. Aku beli di warung 2, totalnya 20.000 karena aku beli 2. Lanjut, ini besar banget. Lanjut part 3. Dadah. Part 3.